warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bosku. Kali ini saya mancing lagi bosku. Masih dikasih libur. Kali ini saya mancing di daerah petikusan ring 1 atau sumber jadi ring 1 kalau nggak salah, daerah mirit. Tadi berangkat subuh-subuh bosku, mau ngejar gato. Semoga poin untuk hari ini saya ditemani Mbah Dwi. Iya. Ini mancing. Doran udah saya lempar bosku. Sebelah sana. Ngopi dulu tapi bosku, sambil menunggu ngopi dulu. Lanjut menunggu sambil ngopi. Tunggu garangan. Yes, terang bos. Ya, karena udah siang teman-teman, udah dari subuh. Udah di sini udah dari subuh. Jadi saya akhiri mancing kali ini. Kali ini boncos teman-teman, yang dapat satu Mbah Dwi ikan gato tadi. Sebelah sana lumayan banyak yang naik, tapi orangnya udah banyak banget kayak pasar. Terus di lebeng sebelah timur juga banyak, lumayan 6 ekor. Di lebeng depan sini kosong,
Cuma satu tadi pagi duit. Nah, saya akhiri mancing kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mancing.